Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram ji̱ dit, go̱rɛ bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱rɛ bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔna bi ci twany, bi ci moc like. Kä bi notification bell bi ci twany kɛ mi ca duɔr upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa lɔ. Twic transformation of the Christ Transformation Organization, ɛn kä thin ci lew. Ben kɔc kony, as you see, population kä thin ci rɔ lew. Ko luɛth a wä gɔt wen kumɛ ni liŋ daŋ bɛ yɛn cot tɛn ku liŋ bɛ ci lɔcdi. Ku ti ci cɔl li̱th, lɔc bɛ wut bä. Luɛth a cɔl li̱th. Ci lɔc bɛ li̱th. Lɔc bɛ wut. Te ti mɔ tɛ wä thin. Wä ti ti mɔ zat. Mɔ na luɛth a lɔc li̱th mɔ nya lɔ gɔt bɛ ko luɛth a gɔt bɛ. La la. Lɔc li̱th.